APHLC aparty atum pen Bithung Rengthama constituency arlo Hanthor arong a-PS along CC committee atum pen patirpi ponsi dode sangse pen mei ingni ponsi Im Teronpi abangphu BJP along ningkan ko-an lone dodundet pen thangnat sorkar pen kerap chetheklongle ajok BJP pen APHLC chepa-okdun. APHLC asong pen Hanthor arong polling station under Tharve Langso arong along Krung Chingsai amei kedeng pon along BJP aparty along kedodun abarim thangnat sorkar arje theklongle si hemtun isi atum APHLC along chepa-okdun. Non malom APHLC asong atum pen West Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency angkang aphan kosonsi BJP aparty aphan kapavir klungjima lapen Bithung along ke non ephrang pen ke BJP asong ke totally si avelo pu Bithung Rengthama APHLC meiphu Ajit Timung pen ningjepon. Lapen patumi le thos tame Karbi Anglong Autonomous Council EM ahem thekup Hanthor arong PS angkang Tharve Langso arong along puthot non kevangji MLA election anparta prekjam election an setame Bithung Rengthama along BJP aparty kavedetjima lapen puthot APHLC asong jakong kachelong thuji aphansi patumi mei ingnipo. Kedamtang MP election ahut setame Bithung Rengthama angkang along ke longnerkep polling station anke APHLC atum haidunlo. Lasi non kevangjilang anke BJP totally si pavirkokpo pusi meiphu Ajit Timung pen ningjethu. Bangso amei along Hanthor arong polling station committee APHLC meiphu Roton Terang kacharipon amei along aluhi kachetongdun number 20 ST LAC Women Wings abitung lapen polling station committee general secretary Longki Teron, CC committee Khonsing Teron lapen ke-ongdung APHLC aparty aphan kekroithip arat atum chetongdun. MLA election di, laso election along nelitum, News First Karbi. Bithung pen pusitame mesen a-result kapidunji aphansi nelitum pini labangso Hanthor arong PS along pusitame nelitum APHLC cheroktok amei abangke ingniponlo. Lasi ladak labangso amei along pusitame neli alangliphan pachinipon ingtung ladak Im Teronpi. Alangli ke kedamtang abangke alangli BJP alongsi dolo, alangli kedodun alangli BJP alongsi, ningkan ko-an ne pen setame alang BJP alongsi dolo. Setame alangliphan thangnat kerapon kavedet apotsi alangli abang pini abangke nelitum APHLC alongsi nangchepa-okdun nangkoklo. Lapen ladak ning duk meme alam abang lapulo, dak Bithung along ke alangli helo kachethang klonglo, kadokave ta chinilo, Mongol Bey di, Mongol Bey rong, Mongol Sing Bey di, alangli Rongkhang along a-LAMPS chairman lo bon. Alangli hem dunghetlo, alangli Teron sangho ke, setame alangli aphan hajat ta, alangliphan pine Orunodoi pen chenglok, pine PM Kisan punoi mate la non la kiduk der atum methang methang sai kachitiki aphan pu pen kerap kapajir edon pen 500 pu apor setame alangliphan pipon thekthedetlo. Alanglitum kahelo o putalilo, rong isivetlo, alanglitum tebokhetlo. Tame alangliphan lahai anta pati panungpon kuk ajoksi alangli ning samse pen pini labangso amei along alangli nelitum BJP pen che-osi APHLC along alangli nangchepa-okdunlo. Tangte non kevangjilang MLA election ta non nangtebokbom asonsi dolo, lasi nanglitum la Bithung Rengthama along pen ko-an kedamtang apor ke nanglitum Bithung along tame PS tin kehaiponsi ke-onglo, lasi non lapu-an sosi PS tin kehaiponji aphan nanglitum ko-an chesikpon do? Oh, ahoklo, la kedamtang election ahut pusitame nelitum dak Bithung angkang along pusitame nelitum PS nerkep an abangke nelitum chepahai longlo. Lasi along kaprek kehaihe along pusitame nelitum asap su sap sap pensi nelitum PS along kerem lapu ason an avelo. Lasi non abangke, ladak Hanthor arong PS mata kehai a-PS lo. Lasi non kevangji abang ta ladak pa-an sosi kapahaithuji aphan mate BJP abang a-vote pavedetji aphan ansi ladak abangke nelitum klempo lapen Bithung along pusitame nelitum a-PS tin kachepahaipon aphan, chepahaipon-etji aphan abangke nelitum pini pen pusitame labangso asai dengpon. Aphrangsi nangli men chethan ma? Neli men Im Teron. Im Teron. Kedamtang apor nangli kopi party si do pini? BJP si dolo. BJP si do. Pini abangke kopi ning dokde si BJP che-o pen kopi ning dokde si APHLC along damlo? Lake Than paklar that. Ahormu ta longdundedet asonsi theklongsi. Amat konathu APHLC alongsi vang ronglo. Kalang di. Ning kangsamse ya tha. Bang le Nang achu force li ne ning hangsi dun ya. Ning hangsi dun. Ante te dak abang nangli rong abang kopi rong ni? Dak ke Teron arong, Paknangso. Homosti abang ke? Bithung. Bithung. Pute CEM homosti lo di. Te nangli kedamtang apor ahut ke la BJP si dodun bomlo. Thangnat CEM along pen nangkerap ave ma la? Ave, jat ta ave. Ave di. Mane jat ta ave, ining oi ason lo lasi. Pini aring nang-echok ta avelo, pini adongkol nangsom chok ta avelo, lahai le jo. Kedo-i dunde ke angpen. Pini lahai kechengsi lo, nangthan pon aphrangsi lo. Hala self group he, self group nangthan ponpet lo. Anpar ke ning oilo, dodundedet ason lo jo, ha somoi pen ta pu suspect do helo amat la chot ta lilo. Anpar hala job card ta nangthan ponpet ason lo mati, self group nangthan ponpet tangdet lo mati. Jat ta self group alongsi pilut la peti mati. Amat jat ta longdedet lo, job card ta longdedet teng lo jo. Anpar CM Kisan apoisa ta avelo. Pini Orunodoi apoisa ta avelo, jat ta avelo. Lahai lo hoilo amat dodun tungte detlo ne abang. Tangte na. Lo, ne an adin ta u-edetlo labang. Ning kek pamelo po u-edetlo. Ladak si dodunverpo pulo. Mane aro isi dolang. Hala BJP atum keklem choklo ne chokchelo ne, amat la block apoisa ta pidunlo, Garo arong block poisa pidunlo, pidunlo. Ha poisa kelong homoi abang ke bang aphan ane atiri ane pilap he. Nephan abang atiri an nangpipe, 2000 pidun apoisa ke lake atiri an nangpipe. Bang aphan pilaplo, alap ve avedetlo kamari, atiri an alo pu nephan atiri an nangpipe. Laso apot lahai lo hoilo ne o. Anpar bang ron ho raho ta poisa ta 5000 ta lahai ta longdelo. Pini PMAY-G ahemso hai ta longde ma? La bang mate jenten do. Do, hemso bang mate do, lason vel do si. Kalang di. Chopo.